Салам алейкум, гьуьрметлу ватан эгьлияр! Къенин чи эдебиятдин ким, «Кьве дидедин хва ва я гьалдан гьикӀ лигим хьана» тӀвар алаз эфирдиз экъечӀзава. И къенин чи эфирдин кьилин геройни язва чи районэгьли Межидов Сардар Абилан ктаб «Кьве дидедин хва», адан кьве ктабни исятда чи вилик ква, ва адан автор Сардар Абил къе ам чаз мугьман хьана. Квез хвашкалди, Абил стха. Ва гьакӀни, гьуьрметлу дустар, къенин чи ктаб презентация авунин мярекатда иштиракзава Куьредин ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаева, шаир ва журналист Абидин Камилова, шаир ва журналист Шагьабудин Шабатова ва чи жегьил шаир, Дагъустандин писателрин союздин лезги секциядин кьил Владик Батманова. Квез хвашкалди, гьуьрметлу юлдашар. Малум тирвал, Абил стхади гзаф йисар я лезги литературада кӀвалахиз, ам Россиядин писателрин союздин член я. Ада гзаф жанрайра, гьакӀ поэзияда, гьакӀ прозада вичин алакьунар чаз къалурна. Къенин чи ихтилат фида «Кьве дидедин хва» кьве ктабдикай. Сифте ктаб акъатайла, адаз лугьузва документрал бинелу повесть. Исятда чаз аквазва кьве ктаб еке ихьтин объёмдин яцӀу ктабар. Са ктабда 3 вишехъ агакьнава, муькуь ктабда 7 вишехъ агакьна чинар ава. Заз чиз, има романдин, ида къачунвай девирар, веревирдунвай месэлаяр фикирда кьур романдин форматдиз къвезва. Чун рахан и ктабдикай. Агьмедпаша стха, квез сифте гаф. Заз меслят аквазва къаци мярекат гатӀунун ихьтин ихтилатдилай, Абил стхадин дах Абдурагьман Межидовакай кьве гаф лагьана. Эгер гьада къалурначиртӀа рехъ, ам къе гьа дережадиз агакьдачир. Гьада къалурай рекьяй ам дуьз фена, къенин юкъуз чи арада авазва, чӀехи агалкьунар вичихъ хьанва. Абдурагьман Межидов заз 77 лагьай йисуз армиядай отпускдиз, офицерский службадай хтайла, Кьасумхуьруьн тротуарда винел фидайла заз къарши яз атана. Заз ам чидачир. Ам заз килигзава, дикъетдалди зунни гьикӀ ятӀани килигзава, атана чун агакьна сад садал, акъвазна яна гъиз заз. Заз вун бегенмиш хьанва, ма лагьана. Зазни вун бегенмиш хьанва, за хъуьрез-хъуьрез атана икӀ ам хьайила. Гьана чун гуьруьшмиш хьайи инсанар я. Ахпа адалай гуьгъуьниз Куьредин ярар культурадин центрдин и кас хьана чи активный член, иштираквал авуна лап хъсандиз, хъсан шаир я, хъсан алакьунар авай, хъсан инсанвал гвай. Вири патарихъай куьрелди лап зурба кас яз чир хьана, чна адаз зурба къимет гана, рагьмет хьуй вичиз, чи арадай акъатна, амач. Адан, месела, за мярекат авай вахтунда Сардарихъ лагьайди, школадиз гьадан тӀвар гун халкьдин патани авай гьахьтин хушвилин кӀвалах я. Лап хъсан кӀвалах я. Муаллимвиле кӀвалахна гьакьван йисара. Хъсан шаир я алахъзавай, хъсан инсан я, вучиз гудач кьван? Гьа месэла за инал мад хълагьун патал ихтилат вегьейди. Абил стхадихъ галаз гуьгъуьнлай чун гуьруьшмиш хьана. Ну, вири кӀвалахрикай заз акьван чирвал авачир, къвез-къвез чун и литературадин, культурадин алакъайра адан авайди чир хьайидалай гуьгъуьниз, ахпа таниш хьайила чир жезвай кӀвалахар я. Инсан, халис инсан я. Тариф авуниз лайихлу кас я. Гьи патахъай хьайитӀани. Вучиз ам къе гьахьтин дережадиз атана лагьайтӀа, За фикирзавайвал, адаз уьмуьрда лап аял чӀавалай четинвилер акуна, гьа четинвилерихъ галаз гьада женг чӀугуна, гьадаз диде-бубади дуьз тербия гана, вични дуьз рекье вичел кӀвалах авуна, къе, зи фикирдалди, ам зурба кас. Шевченко, Афганистан, маса кӀвалахрал зегьмет чӀугунвай инсан я. Зегьмет чӀугвазвай касни. Гзаф Дербентда яшамиш жезвай инсанарни заз чида. Абуру адан тариф ийизва. Адан хъсанвилерикай ихтилат ийизва. Вучиз? Гьада вич дуьз тухузвайвиляй я. Гьадалай рази я. Ада ийизвай кӀвалахни ахьтинди я хьи, халкьдихъ галаз алакъа авай. Гьа кӀвалахдани гьада инсанар рази жедайвал кьиле тухузва. И ктабдикай ихтилат лагьана хьайитӀа, повесть, кьве, адакай кхьена кьве том авазва, кьве пай. Къачуна кӀелун патал, кӀелиз гатӀунайла, яд хьиз физвайди, кӀелиз жезвай шей я, хъсан шей я, тербиядиз лап герек шей я. За и ктабдиз кьве дидедин хва ада вичи тӀвар ганватӀани, за мумкин тир маса тӀварни гун, за алава хъийизва. Им Абил стхадин уьмуьрдин гуьзгуь хьиз я. И ктабда кхьенвай шиирарни аквазва хьи чаз, Абил стха дугъриданни лап тарифдиз лайихлу кас тирди. Ихьтин прозадал кхьей шиир гьар са касдиз хуш я кӀелиз. Адакай хийир ава, адакай вирида менфят къачуда. Чухсагъул ваз, къе заз ваз мубарак ийиз кӀанзава къе къенин акъатнавай ктабни, къенин амани, афганистанский событийрихъ алакъа авай а месэлаярни. Ваз вири кӀвалахрай чухсагъул. Чухсагъул квезни, Агьмедпаша стха. Гьелбетда, куьне Афганистандихъ галаз алакъа ава лагьай югъ лагьайла, къе чи тамашачийрин рикӀелни хкана кӀан жеда. Къе Советрин 40 лагьай армия Афганистандиз фейи югъ я, 27 лагьай декабрь, 1979 лагьай йис. Са кар заз мад сеферда къейд хъийиз кӀанзава, и къе чна раиж ийизвай ктабдин сад лагьай пай акъатна 2014 лагьай йисуз ва 2018 лагьай йисуз, акьалтзавай йисуз акъатна и кьвед лагьай еке ктаб, еке ихьтин объёмдин ктаб. И йисуз Абил стхадин 60 йисан мярекатарни, юбилеярни кьиле тухванва, и кӀвалахни чна адаз вичизни мубаракзава. Вири уьмуьр Абил стхадин, ктабдин кьилин герой Абид Межидов я, гьам адан прототип лугьудайвал, прототип я. Абидин стха, заз чиз, залай хъсан куьне гьа ихтилатар ийида. Чухсагъул, зун гзаф кьадар шад я. Заз гьакьван играми багьа тир адан рагьметлу дах Абдурагьман Межидован. Гьадан тербия гана, гьелбетда, гьадан рехъ давамарзава, гьам шаирвилин рекьяй фенатӀа, Абил стха прозада. Проза лагьайла, им гзафбуруз гьикӀ жезва, ам гьакӀ регьятдиз жезвай кӀвалах я, ада кьадайвал. За вири са кӀелиз акатнач, гуьгъуьна акъатай ктабдин са тайин пай кӀелна. Гьана кхьизвай шиир гьада гьакӀ хуралай яд хьиз, как чидай хьиз. Заз акӀ авай хьи, гьада гьана Шевченкояриз фейи кӀвалахар, абур, сторождин ана кӀвалахал, зи вилерикай шикиларикай рахазва. Халисан стенограмма. Стенографист хьиз, адак режиссёр хьиз, гьакьван чухсагъул. КӀелиз хуш къвезма гзаф, гьакӀ бязи шиир кӀелиз четин жез, гъавурда кьван, куь уьмуьрдиз ваз кхьиз, гьелбетда, регьятни хьанва, регьят я ман жуван кьиле атай кьисаяр. Вуна лагьайвал, Низамудин стхадин им са повестдин гьунар туш, ида кьунвай девир, вахт акур, им са еке роман я, вичикай, вичин уьмуьрдикай кхьенва. Амма Мердали Жалилова и ктабдин сифте гафунани, гьелбетда, хъсан къимет ганва, гьада кӀелзавайди гъавурда твадайвал, гьамани за кӀелдайбуруз теклифзава, сифте гьадалай эгечӀа, гьада чи машгьур шаир, хъсан къимет гана. Идахъ галаз сад хьиз, за умудзава, и ктабдикай ихтилатар мадни фида. Чаз прозада исятда авай туш артух кхьизвай ксар, сад-кьве кас я. Ну, Абид стхади вич гьакъикъатдани и рекьиз мукьуфдивди, къаст аваз атанвайди къалурзава ктабди, адахъ мадни агалкьунар жеда, адахъ умудлу я. Мубарак ийиз кӀанзавайди я акъуднавай ктабни, «Кьвед дидедин хва». Ва гьакӀни алай йисуз чаз юбилейрар гзаф хьанва, гьана гьабурун жергедай яз сад Абид стхани, алай йисан 20 йис тамам хьана гьадан. Чандин сагъвал гуй, мадни вири кӀевай мурадар кьилиз акъудда ва яратмишунра, илимда агалкьунар чи мурад я. Мубарак хьуй. Чухсагъул, Шагьабудин стха, заз чиз эхиримжи и ктаб кӀелна акьалтӀарнавайди, и къарар чи арадани ихтилат хьайида, и ктабдин чи веревирдерни хьайида. Заз чиз ада пешекарвилин къимет гуда. За гъиле гьатай ктаб хьуй, жуз хьуй, журнал хьуй, газет хьуй, гьам гъиле кьуна акьалтӀар тавур, са нефесдал кӀел тавур дуьшуьш хьайи туш. За кӀелни ийизвайди я. Жуваз бегенмиш хьайи затӀ, гьар са гаф, гьар са вакъиа гуя зун гьа юкьва авай игит зун я лагьана жуван бедендай акъвазвайди. Абдурагьман муаллим, ма чун шумудра мугьман жезвай тир, чи лап рикӀ алай яр-дуст тир, рагьмет хьуй вичиз, гзаф гъилелди умар кас тир, муаллим хьиз гьам хъсан инсанни тир, хъсан шаирни тир, хъсан драматургни тир. Чун кӀвализ фена амукьла, заз са шумудра Агьмед Башир лагьай тир: Дербентдиз гадавайди Абил, адал са кьил чӀугурмиш авай туш. Абил, Абил хъсан гада я, Абил хъсан гада я лугьудайди. За гьамиша за фикирдай куьчедиз экъечӀайла, Абил. Я, гьар бубадиз вичи буба, вичи Абилед кӀан жезвайди я. Идаз и Абил акьван чаз живур дакӀан жезвай, за фикирда кьазвай тир зун. Атана ктаб, Аллагьди хуьй. Гьа инал къведалди чун гуьруьшмишвилер гзаф хьана. Гуьруьшмишвилер гзаф хьана. Са сеферда заз зенг ийида Акимов Къурбана: Шабатов вугьин, за лагьана, зун кӀвале ава. Вак пака къвез жедани? Лагь лагьана, къведа лагьана за. Ахпа бес вун Сардархуьруьз атана кӀанзава, зун Саидагьмедан кӀвале ава, пакамаз Агьмед Пашани къачу ша ман. Итимдиз кутурнавай кӀвалах туш, гьиниз физвайди я, вучиз физвайди я, вучиз эвернавайди я. Зун атӀа женгиниз экъечӀзавай аскер хьиз алудна жуван, вегьена жуван тур туфенг хуьниз, акьахна фена. Фейила дакӀардайди: яда, вун атанани? Бес эхь лагьана, итимдихъ гаф сад жедай, Сурбаева лагьана. Фена чун. Абилни хтанвайди я, рагьмет хьуй, Абдурагьмандахъни къачуна, чун гила физвайди я, векьерин чӀурал тӀуьн хъувун ийиз. Им ахтунин, чаз эверунин мана-метлеб ам тир хьи, ибуру дуствилел, дуствал хьана, арада дуствал хуьз, вафалувилелди 50 йис тамам хьана. Гьа 50 йис тамам хьайи юкъуз чна фена ацукьна гьанал зурба мярекатар тухвана. Ахпа Абила заз сифте и ктаб гъана, куцав вилик, чи кӀвализ атана. Ахпа кьвед лагьай пай акъвазам кӀелна. Кьвед лагьай пай ктаб акъатай вахтунда, акъатна лугьудай вахтунда зун гьакӀ фикирдик хьана, яраб ам ахтарна мус зи гъиле гьатдатӀа. Са 15-16 йикъан вилик ам атана чи кӀвализ ктабни гваз. За им кӀелна, за лагьана за Абилаз, за а ктаб кӀелда лагьана за в течение двух-трёх дней. За двух-трёх дней кӀелиз хьанач ктаб. Са 12 югъ хьана. Куьтягьна за. Пабни аламатна вири кӀелнавайди я. И ктабдин объём язва 120 чар, страница. Печатдин 720 страница. Ибур гьар са шей жуван кӀелиз бедендай кучумдайвал кӀелна кӀанзава. Урусрин мисал авайди я: за горизонтом горизонт, за горизонтом горизонт лугьуз. Зани и ктаб вири горизонтар куьтягьда жеда. Са шей кӀелайла, гьана авай шейэр вири сад-садахъ алакъада авайди я, яда ахпа вуч хьанатӀа и чара хьайи я. Мад герек заз куьтягь жезва, мад и чарахъай хьи. Гьа икӀ зун машгъул хьана за ктаб куьтягьна. Ахпа за лагьана за юлдашдиз, Абдурагьман муаллимди гьавиляй звайди я, зи хва Абил лугьуз тарифарзавайди. Ахпа зун гъавурда кьуна, ада вичи рехъни давамарна. Абилан и ктаб, ихьтин ктаб агакьарна за лагьана за, дугъриданни им тариф ийидай хва я. Ахпа, юлдашар, за ктаб кӀелна куьтягьда, куьтягь кӀелна за лагьана за гила, за идакай Абили вичизни лагьана за хиве кьуна. За гьадакай ктабдиз са шей кхьида, жуван фикирар кхьида лагьана за хиве кьуна адаз. За кхьинва, и йикъар ракъурда за кхьинва жуван фикирар ктабдикай. Гьа фикирар къе чаз инал лагьайтӀа лугьуда, лугьуда. Ана зун ихьтин фикирдал атана. Яда, сад лагьайди ктабда ада вичикай, вири вичин уьмуьр аял чӀавалай, адан вичин хуьрерикай, аял чӀавуз хьайи кӀвалахар, адан дустарихъ рикӀ кунар, абурун мензилризни килиг тавун, духтурханайриз физ, абуруз куьмекар гуз, вичел гьалтай са касни бейкеф тийиз, Дербентда вуч ятӀа кӀвалахал фидай, жибинда 30-лагьай пулни аваз, къубаяр гвайбуру гьикӀ алдатмишарна вунтӀа, гьахьтин, ана гзаф завални уьмуьр къалурзава, уьмуьр къалурзавай шей заз гьакьван шад хьана. За лагьана за гила идакай са шей кхьида. Чар вилик зин кхьина, за лагьана за, за адакай вуч кхьида. Межлисдал, са межлис кьиле фидайла, сифте садаз гаф гайи вахтунда, адаз рахадай гафарни самбар авайди я. Межлисдал гаф гайила ам рахадайди я, ахпа рахазвайбуру, Музамудин лагьайвал икӀ хьана, Владик лагьайвал икӀ хьана, Абидин лагьайвал икӀ хьана, гьа гафар тикрар хьуниз мажбур жезва. Идаз лугьуз кӀанзава гьа гафар гьада вилик лагьанва эхир. Зунни ихьтин фикирдал атана. Зани вилик и ктаб кӀелна мердалди, мердалди редактор авуна. Им шак алач, ида гьар са цӀар вичин адакай хкуднава. И ктабдиз корректорвал авунвазва Дагъустандин лайихлу муаллим, чи машгьур методист Зиядхан Къараханова. Им корректор я, идан кӀелнава. Ибуру кьведани и ктабдикай куьруьз, мана квай, вири гъавурда кьадай жуьреда къимет ганва. За лагьана, за ваз вуч къимет гуда? Заз амукьзавайди мердалди лагьайвал лагьана хьи, лугьун, Зиядхан лагьайвал икӀ пун хьана. Амма заз са кӀвалах къейд хьиз кӀанзава. И ктаб кхьенва ахьтин бажарагълувилелди, ктабдин гьар са гаф, гьар са цӀар вичин чкайрал ала. Нехиш гам хуразвай дишегьлиди рангар, гъилар хкяна, абурукай кваквар яна, нехишар арадал, кваквар яна, гишир арадал гъана, гамунин чинал гьихьтин хъсан шикил гъизватӀа, и Абила, Аллагьди хуьй вуч, гьахьтин жуьреда и ктаб кхьена. Расул Гамзатоваз ихьтин гафар авайди я: Самые прекрасные кувшины делаются из простой глины, как самый прекрасный стих из слов самых простых. Ида вири гьа простой гафар, чаз чизвай, таниш гафар, гилигна сад-садахъ галкӀурна, гьахьтин затӀ арадал гъана. Ахпа им гьи патахъ акъудна, гьам къайдаяр хуьдай чкайра, кӀвалахзавай чкайра, вири чкайра. И ктабдикай ктаб, гьалва-гьалва лагьана, сев-ширин жедач лугьуда, ктаб гьикьван тарифарзаватӀани, гьам кӀел тавурдаз гьадаз гудач. Гьадаз гьа ктаб гьар са касди кӀелна кӀанзава. Етимин лагьайвал, веледдикай дуьнья дардаз мехъерин къадири вуч тир хьуй. Гьич уьмуьрда чай тагурда шекердин къадир вуч тир хьуй лагьайвал, гьам анжах жува гьам кӀелна кӀанзава. За адаз ихьтин цӀарарни атана. Кьве дидедин хва ктаб кӀелайла, вуна кхьей гьар са цӀар я гевгьер, кӀелай гьар са кас ийизвай серсер. Къанунни къайда дуьз хуьзвай кас я, медениятдин рекьени ас я. Гьалтай гьар садан акваз дерди-гьал, вал ашукь хьанва чи Куьре магьал. Авачирдаз хва, стха я халис, гатӀун тийидай кас язва иблис. Гъил яргъи ийиз куьмек кӀанидал, регьметар гъизва на вун хайидал. На бубадин рехъ ийизва давам, кьве дидедин хва, акъудна роман. Чи Абдурагьман муаллимдин цуьк, къекъвезвай инсан къе кьил кьуна тик. Сагърай. Мадни агалкьунар зурба тӀалабзава чна, гуьзлемишзава чна. Къуй виридан сивер кӀуьгьуь хьурай, рикӀер шад хьурай. Чухсагъул, чухсагъул. Лугьудай гафар са пара ава ктабдикайни, са лагьайди вахтни авач, кьвед лагьайди тез пача хьайила къалабулух хъийизва. Расул Гьамзатоваз лагьанал, я Расул, гур рахадал икӀ, зи рикӀе авай хъсан гафар акъудна халкьдал агакьариз кӀанзава. Яда, тади кван, тез пача жезва. А хъсанбурукай хъсанбур хкуна агакьардай лагьай гьабур къекъвез тез. Гьа лагьайвал зун гьакӀ хьана. Сагърай, сагърай. Зун гьакӀ. Вири ахьтин тарнавурда ма абуруз. Владик стха, куь жегьил, лугьудал жегьил акунрал, свежий взгляддал, урусдал лагьайвал, квез гьикӀ акунва цӀийи ихьтин роман чи литературадиз атанвай? Сифте нубатда заз Абил Абдурагьмановичаз чапдай акъатнавай ктаб рикӀиз хъийидай мубаракиз кӀанзава. РикӀивайни шииратдал рикӀ алай гьар са касдиз цӀийи йисан им чӀехи савкьват язва. Эхь, агъадихъ лагьайвал, Абидин халуди алай аямда чи прозада кӀвалахзавай, прозадин эсерар кхьизвай ксар кьит язва. И кардайни, гьелбетда, ихьтин ктаб акъатун, им эдебиятда чӀехи гелта жедай чӀехи савкьват язва. Романдин патахъай лагьайтӀа, заз акъатна кьвед лагьай пай гьелелиг агакьнавач, за акъудзава зал агакьардайдини, амма Сардар Абилан сифте акъатнавай пай, 14 лагьай йисуз акъатай ктаб заз ада, гьелбетда, багъишна, амма, гьелбетда, агъадихъ чна лагьайвал, повестда физвай гьерекатар, вакъиаяр вири уьмуьрдай къачунвай, иллаки вичин уьмуьрда хьайи вакъиайралди бинеламиш хьана кхьенвай повесть язва. Гьелбетда, за умудзава, повесть кӀел авур гьар са касди вичи кӀелуниз серф авур вахт гьайифда къведайдахъ за, гьелбетда, меслят къалурзава виридаз гьа повестдихъ галаз таниш хьун. РикӀивай, гьуьрметлу вахар, стхаяр, ихьтин ктаб, повесть иллаки чапдай акъатун, има чи эдебиятда хьайи чӀехи кьетӀен вакъиайрикай са вакъиа язва. Заз, гьелбетда, Абил Абдурагьманович неинки са прозаик хьиз чида, гьам гьакӀ шаир хьизни чида, адан къелемдикай шииррин ктабни акъатнавайди я. ГьакӀ хьайила заз адахъ вичин уьмуьрдин рекье чӀехи-чӀехи мадни агалкьунар хьана кӀанзава. Жегьилрин патахъай лагьайтӀа, гьелбетда, жегьил, жегьил фикиралди, гьелбетда, кӀел авур вахт, кӀелуниз бахш авур вахт, гьелбетда, заз гьайиф атанач авайди лагьайтӀа, Низамудин стха. ГьикӀ лагьайтӀа, агъадихъ лагьайвал, чи Шагьабудин муаллимди, ктаб вири вакъиаяр сад-садахъ галаз кьадайвал арадал атанва. Гьа, мисал яз лагьайвал, букет цуьквер, жуьреба-жуьре цуькверикай хьайила иер аквада. А повестда физвай вакъиаярни жуьреба-жуьре вакъиаяр язва, уьмуьрдай къачунвай иллаки, гьабур сад-садахъ галаз кьадайвал хьана, гьелбетда, чи эдебиятда има жуьреба-жуьре цуькверикай ибарат тир са букетдиз элкъуьрнава. ГьакӀ хьайила зазни квез рикӀиз сидкьидай мад сеферда куь чапдай акъатнавай ктаб мубаракиз кӀанзава. Аллагьди квез сагъвал гурай, куь къелемдикай чна ихьтин жавагьирар гележегдани гуьзлемишзава. Чухсагъул, Владик, заз ихьтин чаз къе тамашзавай инсанриз, чи тамашачийрин рикӀел гъиз кӀанзава, и ктаб чи къенин игитдин вири уьмуьрдин вахт кьунва, вичиз вуч кӀвачел акьална, кӀвачи чил кьурла кьулухъ къенин къалди. И девирда чи тамашачияр патал заз лугьуз кӀанзава, кьилин герой Абида Сардархуьре гьикӀ аял чӀавуз, гьикӀ ам гьа тамара, вацӀара, гьадал хирер жезва, и са шумуд ихьтин, санлай къачурла вири ктабда, адал ихьтин уьмуьрдиз кьиникьикай хкатай са шумуд ихьтин вакъиа рикӀел хкизва, гьабур хъсандаказ кхьенва. Гьана школа акьалтӀани кӀелиз физва, спортдал машгъул жезва, гьанани еке дережаяр къачузва, армиядиз физва, виринра ина чкайра фейи чкайра вуч ятӀа чешнелу инсан хьиз, чешнелу дагъви хьиз, чешнелу лезги хьиз тухузва. Ана авазва чаз армиядиз тухвайла, Венгриядиз акъатзава, Венгрияда Афгъандиз, гьана вичин уьтквемвал, викӀегьвал чаз аквазва, вири и ягъунра, тӀалра, хъуталра, къузайра экъечӀна чи игит Абид гьикӀ лигимиш жезватӀа. Афгъанистандиз бахшнавай сифте ктабда аваз адан гзаф пай гьана хъсандиз кхьенва. За и ктаб кхьинизни, гьелбетда, адаз вичин и чи вилик квай армиядай хканвай альбомдини куьмекар гана. И гана кьвед лагьай и еке ктабда адан вири уьмуьр. Ана аквазва чаз гьикӀ чӀехи зурба советрин гьукумат чкӀанатӀа, гьихьтин гьерекатар арадал атанатӀа, карчивилер, заводар чукӀурунар, гьа арада чи кьилин герой машгъул жезва гьар жуьре бизнесрал, эрекьрал физ, Средняя Азиядиз физва, Сириядиз, Турциядиз, гьана кьилерал атанвай кьван дуьшуьшар. Вири ибур, куьне инал лагьайвал, гьуьрметлу дустар, абур вири лентина къачуна вилерикай карагзава. Идахъ галаз сад хьиз, ада вичин алай девирдин чи обществода авай татугайвилер, инсанрин арада авай, гьелбетда, дуствилер, халкьарин арада авай дуствални къалурзава, мекьи патахъай ихьтин татугайвилерни, ришветбазвал къалурзава, инсанрик квай чӀуру хесетар абур хъсандиз алакьна. Са фикирдиз къвезва вахт, ада ана хтайла, Дербентда кӀвалер къачудайла, гьадан кьилел атанвай, кьилди ихьтин еке эпопея аваз. Еке, рикӀел аламадай кӀвалах я, гьабур чӀарбачӀар, гьар са вахт адан рикӀел алама кьун лап аламатдин кар я. Идалай гъейри чаз аквазва адан юрист яз вичин кӀвалахда агалкьунар, спортсмен яз, ихьтин вири, ихьтин абур кӀелайла чаз аквазва, дугъриданни, и ктабар, кьве ктаб инсан хьуниз, и халисан жуван халкьдиз вафалу хва хьуниз рецептар авай ктаб я. Ина авазва гьалдан гьикӀ лигим хьанватӀа инсанрин кодекс. Заз, гьуьрметлу дустар, куьне ктабар кӀелна, чаз чизва, Авил стхадин гзаф шиирар чи Лезги газетдизни акъатнава. Квез рикӀел аламукьай вахтар, квез таъсир авур са ихьтин бязи чкаяр рикӀел кьун кӀанзава. Ни рикӀел вуч алатӀа. Кьве ктабни кӀелна за. Саки кӀелна гьар са шей адан бажарагъвал кьатӀана за писатель яз. Бязибуру эгер гьа вакъиаяр гьадан кьилел ата, гьа чувуд кӀвалер тир папарихъ галаз хьайи конфликтар, и къумарал гъваза, абур лентиниз къачуна хьайитӀа, гьада гьа лентина авайвал гьабур кхьиз хъжедач. Яни и касди а жуьреда гьабур налуди, ида лентиниз къачуна гьабур и чарчел гъанчал агакьарна лагьана. Зани кӀелзава, а ктабда кьилин игит язва адан Абил ва Абид. Зани лагьана, за фикирна, ида ва гъалатӀ тушир чӀал заз чизва, писателри кхьидайла чи кьилин игитар язва гьар са кхьизвай произведениедин. За фикирна, за лагьана, за им гила идан кьилин игит я Абид. Йо, ина кхьенва, ида, вуч къеле Русейла, гьана нив чи гъидал гьалдай жи абур акъудна хьи, станцияр авуна, атӀабур, муькуьбур, за лагьана, им фантазия туш, им гила художественный ам я. Ахпа заз гьам и ктабда авай вакъиаяр вири вичин кьилел атайбур тирди. Вуч гьа и цӀара, гьа вацӀара, гьа кӀамара экъечӀайди вуч тирди ахпа чир хьана заз. И особенно Инсанар ва вахтар передача тухудайла, на турникрал солнцедал я лагьана. Ида къачуна солнце авур вахтунда, я, ида им гьам я кьван лагьана заз, зун ахпа мягьтел хьана. Ахпа чир хьана заз, ада Путина 79 лагьай атай вахтунда, Дагъустандин халкьдин викӀегьвал акур вахтунда, ада лагьана, заз, я Дагестан уважаю лагьана ида ман. А Мугьаммад-Али Масхадован патав ахъай тийидай вахтунда, Чечнядай, чи Дагъустан вири, ида лагьана, я до сих пор Дагестан уважаю, теперь я его полюбил. Я его до сих пор уважаю, теперь я тоже его полюбил. Мадни жигьетдай лугьуз жеда, Абил стхади инал лагьайвал вичин уьмуьрдикай кхьенватӀани, гьам гьа девирдин шикил вилерикай карагиз кӀелайди я. КӀелизни гьакьван регьятдиз, хушдиз, лап халис лезги чӀалал шикиллу чӀал. Гьар са касдин уьмуьр ава ман, гьар са касдин уьмуьр ава. Им тербиядин я мани са патахъай ктаб гьадан, пелякат кӀелайдаз еке таъсир ийизва, еке а кӀвалах я, мад сеферда мубарак хьуй чаз. Заз кӀанзава тарифар инал чна авунатӀани, Абила, тарифриз килигна дегиш тахьун маса патахъди. Вун физвай рехъ, вун гьикӀ на гъиле кьунватӀа, вачӀа чӀавалай гила исятда вун гьикӀ тухузватӀа, гьа къайдада твах. Са вахтундани машгьурвилихъ ялиз кӀан жемир. Вун творческий инсан я, ви творчестводиз чна зурба къимет гузвайди я, за умуд кутазва къенлай кьулухъ ви творческий лап гъетерив агакьдай кьван зурбади жериди. Чухсагъул, заз чи тамашачийриз мад сеферда фикир желб ийиз кӀанзава къе советрин кьушунар Афгъанистандиз фейи юкъуз, чи Абил стхади гъанва и альбом, шикилрин альбом, Афгъанистандин девирдин альбом я. Ина ктабдин сад лагьай ктабда, кьвед лагьай ктабдани гьабур вири кьиляй-кьилиз гьа ина авай бязи игитрин хесетар, къилихар, гьабурун кьисметар вири аквазва. Им чаз аквазва, сифте чи башламиш жезва Абил стха Абид, чи кьилин герой. Армиядиз фидайла Дербентда авай вахан, дидедал кьил чӀугваз фейила, ваха адаз пишкешна ягълу. Кьве йисан къене кьилин геройди, къенин чи передачадин игитди и ягълу хвена, гьакӀ михьиз гьам хтайла къалурзава вахаз. Гьихьтин еке михьи гьиссер къалурзава и ада, и карди. Ина гзаф адахъ галаз хьайи ксарикай шикилар авазва, гьабур кӀелун патал заз лугьуз кӀанзава, чна, белки чаз сагъвилер гайитӀа, чна гьа и Афгъанистандиз талукь са передачани туькӀуьрда. Абил стха, заз гила квез гаф гуз кӀанзава, гьикӀ фикирдиз атайди я ман, квез и кхьинин алакьунар авайди чаз акуна, вирида кӀвалах тестикьарна, квез къимет ганвай инал чна лагьана Къурбан Гьакимова, Гьаким Къурбана, гзаф чи вилик-кьиликай Мердали муаллимди, Майрудин Бабаханова, чи цӀийиз хьанвай халкьдин шаирди, квез еке къимет ганва. Сардар Абил има литературадиз, лезги литературадиз хатадай атанвай кас туш. Сардар Абил вуч шаирдин, писателдин кӀвале чӀехи хьанвайди я. Гьада вичин бубадиз килигиз, гьада кхьизвай шиир кӀелиз, масабур кхьизвай кӀелиз, гьам икӀа вуч дуьзмиш хьана чи литературадиз атанвай кас я. Адан бубани чаз виридаз чизва, Абдурагьман Межидов лугьуз, хъсан шаир тир, хъсан писатель тир. Ада хъсан «Вафалувал» лугьудай ктабни акъудна, пьесани кхьена. Гьа пьеса чи лезги театрди эцигна чаз къалурна авуна, чна килигна авурди, халкьдини хъсандиз кьабулайди я. ГьакӀ адан са шумуд, адаз шиирдиз кхьенвай ихьтин маниярни композитор, музыкаярни эцигна, кьилди къачуртӀа, Шихкерим Штибеков, «Гуьзел ихьтин мамлакат» лугьудай гьадан чӀалариз кхьенвай мани я, гьам машгьур я чи халкьдин арада. Яни ихьтин хизанда, ихьтин касдин хва яз чӀехи хьана, арадиз акъатна чи литературадиз, дуьзмиш хьана, гьакӀа жегьил чӀавуз ваъ, фикирар авуна, дуьзмиш хьана, вичин-вичин къене веревирдер авуна чи литературадиз атанвай цӀийи писатель я. Ада и мукьварал чаз ктабни багъишна, «Кьве дидедин хва» лагьана ктаб, амма ада кьвед лагьай том яз къалурнава, сифтегьандин ава. Но абур нигагьда кьуртӀа, амма пуд томдиз апана, перевод авурла Гьажи Ильясова авуна, пуд томдиз трилогия жезва. Кьилин кьетӀенвал адан кхьенвай ктабдин ам я хьи, вичин ам ваъ, объём ваъ, вичин чӀехивал ваъ, амма кхьенвайди я вичикай, вичин уьмуьрдикай. Адан и мукьварал 60 йис хьанва, чранвай, дуьзмиш хьанвай инсан я. Адан вичин уьмуьрдин къене четинвилер акунвайди я. Амма и Афгъанистандин женгера иштиракнавай иштиракчи кас я. Яни масанра кӀвалахар гзаф чкайра авуна, гзаф чкайра хьана, вичиз акур, вичин кьилер атай вакъиайрикай кхьенвай ктаб я. Има гьа и кӀвалахди, адан ктаб, ада кхьенвай затӀ чи литературада кьетӀендаказ чага, гьадаз ихьтин чка къалур жеда. Вучиз лагьайтӀа са гьинай ятӀани масабурун кьисметрикай, масабурун уьмуьррикай ва вичин уьмуьрдикай кхьенвай затӀ я. ГьакӀ хьана ам заз чиз, халкьди хъсандиз кьабулни ийида а ктаб, халкьди кӀелни ийида, къиметни гуда, гзаф ихьтин марагълу гьахьтин ктаб я. Чна адаз, Сардар Абилаз, чи яр-дустуниз, хъсан инсандиз, масадаз гьамиша гьуьрмет ийиз, гьам гьазур кас я, гьам медени кас я, ахпа гьи чӀавуз хьайитӀани, гьам гьакӀ хьана заз ихьтин чизва чи кхьизвай абурун инсанрин арада гзаф гьуьрмет къазанмишнава са гъвечӀи вахтунда. Адахъ, адан 60 йисни хьанвайда, чна гьа суварни мубаракзава, вичин юбилейни мубаракзава, ва чна гьадаз и акъатнавай вичин ктабни мубаракзава, къуй вичихъ гележегда мадни цӀийи агалкьунар хьуй, къелем мадни хци хьуй. Ва чахъ умуд кутазва къенлай кьулухъ чна лугьузвай ихьтин чи литературадин цӀийи къуватар, цӀийи инсанар атанвач лагьана, чавай исятда визявилерди лугьуз жеда, чи литературадиз вичин хатӀ авай, вичин амма уьмуьр тухванвай, уьмуьр акунвай, чранвай ихьтин цӀийи писатель атанва лагьана, вичихъ чӀехи агалкьунар хьуй къенлай кьулухъ. Чаз и фикирар гьикӀ атайди ятӀа куь литературадиз, шииратдиз атунин рекьикай ихтилатна кӀанзава. Чухсагъул, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз къе атанвай юлдашриз виридаз, ктаб кӀелнавайбуруз, кӀелзамайбурузни виридаз. Ктаб кӀелдай вахтунда кхьизвай касдиз ашкъи къведайди я. Гьадакай и каламар гьадан ахъай тавуна кьиляй-кьилиз кӀелай вахтунда инсандиз гьана, эгер вичиз герек са хел жагъана, герек къайдада вичин фикирар гьана акваз хьана хьайитӀа, вичи кӀелзавай затӀунин къадирни жеда адаз. Гьадаз гьа, куьне лугьузвайвал, яд хьиз физва лагьай вахтунда, амма желб ийизва вичел гьа геройди. Вуч гьа чкадал жезва. ГьакӀ, заз чидай гьал кхьена кӀанзавайди кхьидай шей. Вот, эгер заз гьа, амма алакьнаватӀа залай гьа месэла, куьне гьадаз къимет гузва, халкьдини къимет гуда, заз чидай гьалди. Ахпа, амма генани халкьди кӀелна хъурай, исятда кхьизва, кхьена ктаб къачур вахтунда гадарзава, атӀа вичин столдал, гьам я ада ахъайзава, я ахъайзавач. Вот. Гьи чӀалал кхьена хьана хьайитӀани, чӀални квахьзава, кӀелни ийизвач, куькай кхьизватӀани бязи инсанриз хабарни авач. Ина зи ктабда «Кьве дидедин хва», кьилин игит Абид ятӀани, ана иштиракчи, куьне лагьайвал, зун жезва. Вот, зун атана хьана лагьана, зи кьилел атанвай абур за къалурна лагьана, гьам за а къайдада къалурзавач, са заз хас. Гьам инсанрин арада гьикӀ вич тухузватӀа, гьикӀ инсанрин уьмуьрдихъ галазни. За лугьузва, ам жувакай ва девирдикай. ГьакӀ ганвай роман я зи. Ахпа, ну, адакай за квез ихтилат ийидач, за лугьуз кӀанзава, инсандин кьилел гзаф дуьшуьшарни, четинвилерни вири къвезвайди. Вот, садрани лагьана кӀандач хьи, им четинди я, зун рекьяй фидач, за и кӀвалах ийидач, мад за гвай хъжезмач лагьана. Инсан ирид сеферда алукьна хьана хьайитӀа, муьжуьд сеферда ам къарагъна кӀанда. Гьар са четинвал вичин вилик квай, ада ваъ, и кар вун за тавуна хьана хьайитӀа, им ни ийида? ГьакӀ эцигна кӀанзава, заз чидай гьалди, месэла инсанри. Алай девирда за гьана къачунва гзаф чкаяр, меслятар къалурнава алай девирдин жегьилри. Дявеяр гьана за къалурнава, хьанва, атӀа Шевченкода хьанва сифте вакъиаяр. Чи ана авай кьван халкь чи ина физвай тир Шевченкодиз, Новый Зендиз, ин кӀвалахар авачиз вичин хизан кьил хуьда лагьана. Са кепек къазанмиш лагьана. Гьана вакъиа хьайи вахтунда халкьарин арада и чи зурба гьукумат чкӀидай вахтунда, И халкьарин арадани къалар, дявеяр жез башламишна. Сифте дяве гьана хьанвай Уьзенда чи са шумуд агъзур инсан кӀвалер-къар гадарна иниз хтунал мажбур хьанва. КӀвал-югъ авачиз. Гьабур къени гьа инсанар, гьабуруз статус ганвач беженцияр лугьуз, гьабуруз я диде-бубаяр, кӀвалер авайбур гьа са кӀвале кьуд-вад хизанар гьана къалурнава за, яшамиш жез, са яшамиш жедай кӀвал авачиз, чпи чпиз са къазмаяр эцигна хьиз чилер авайбуру, гьакӀ яшамиш жез, къени гьа четинвилерик кумайбур гзаф ава. Адалай гуьгъуьниз хьанвай кьван вакъиаяр ва Карабахдин хьуй, Азербайжандини, Армениядин хьанвай абур, Южный Осетия хьанвай, Чечнядин дявеяр ава. И дявеяр ибурукай хкатун паталди инсанри, чаз аквазва, дяве вуч затӀ ятӀа. За лугьузва, дяве ихьтин затӀ я. Бязибуруз ван къвезвач. Дяве акуна кӀанзава бязибуруз. Хер хьана кӀанзава, я кьиникь акуна кӀанзава, ахпа гъавурда акьазва. За гьабур тахьун паталди вири ина ганва халкьдиз. Садаз тахьайтӀа, садаз кьван ван жеда лагьана. Чи и Сирияда жезвай мярекатар. Дагъустанда, чи Дагъустанда, и чи хуьрерай, лезги хуьрерай фенвай кьван хизанарни галаз, хизанар гадарна, диде-буба язух къведайвал туна, мехъерарна тунвай жегьил гадаяр фенва. Гьиз, ваз ви диде-бубадин гаф ван къвен тийиз, са ни ятӀани чӀуру гафунин ван хьана, гьадал рази хьана хьиз фена ви чан гузва на. Гьабур вуч ксар я? Ваз Аллагьдин патай гьабур лугьузватӀани, бес гьабур Аллагьдин патай гьикӀ жеда а инсан, инсан яни рекьизвай вахтунда? Инсан Аллагьди адаз яни йикь лугьузвани? ГьакӀ хьайила инсанрин вилик, за дуьз лагьайтӀа, и зи романда ганва гзаф ихьтин фикир ийидай вакъиаяр къалурнава. Вот. Гьабурал эгер амална, сад-кьве жегьилдини кӀелна, вичин дуьз рекье заз эцигиз алакьна хьана хьайитӀа, за лугьузва хьи, за са кӀвалах авуна лагьана. Аллагьди хуьрай, квезни чухсагъул, чи литературада, чи чӀала хвена кӀанзавайди я, кхьизвай касди гудай са меслят къалурна кӀанзавайди я. Гьана за башламишзава и зи кьвед лагьай пай романди, заз Зиядхан муаллимди гайи меслятдилай. Им жегьил хизандиз, жегьил касдиз. Са яд кас яз хьана хьайитӀани, гьадаз на дуьз рехъ къалурай вахтунда белки гьам дуьз рекьиз къведа жеди. Гьа меслят къалурна кӀанзава. Зиядхан халуди заз гайи меслятди, зи уьмуьр дегишарна, гьуьлерилай а патахъ зун акъуднатӀани, зун гьуьлерилай а патахъ акъудна, бахчадиз. Алай чи Дагъустандиз килигай вахтунда четинвилер авай, я кӀвалах авачиз, я мажиб авачиз, ихьтин чкадай зун акъудна, гьикьван четинвилер заз гьана хьана хьайитӀани, ну, идахъ са мана галай, за къе кӀвалахзава, зегьмет чӀугвазва, и зегьметдиз къимет хотя бы ада пул гузва, пака за гвай кӀвал хьана, машин къачуна, са дережадиз экъечӀда, гьахьтин уьмуьрдихъди зун гьада ракъурна. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьадазни. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Къурбан муаллимдиз. Вот. Гьада гзаф зегьмет чӀугуна, за кӀелай шейэр за гьадаз къалурзавай тир, гьада заз дуьз рекье чӀалал кӀвалахна кӀанда, икӀ авуна кӀанда, гьакӀ лугьуз. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава гьелбетда зи муаллимриз, Гаджи Гашаровичаз. Вот. Гьада заз лезги чӀалан муаллим, Ражидин муаллим. Вот. ГьакӀ вири муаллимриз и чи Дагъустандин ДГУ-дин тарс гайи. Вот. И чӀал чирун паталди. Вот. Ахпа жуван зегьмет гьелбетда чӀугуна кӀанзавайди. Жува чӀугун тавун хьана хьайитӀа зегьмет, пака масад атана хьиз ваз, мани Абил и затӀ. Диде-бубадилай гъейри, яр-дустунилай гъейри жедач. Ну, са юкъуз жеда, кьве юкъуз жеда. Муна пуд лагьай йикъакай жува фикирна кӀанзава. Чухсагъул, аферин, къенин юкъуз заз инал эверна, зи ктабдиз къимет ганва квезни, кӀелрай, чи халкьдизни къимет гурай. Заз вири чи лезги халкьдиз алукьзавай и йисни мубарак ийиз кӀанзава. Афганриз къе 40 йис я Афгандиз чи кьушунар гьахьна. Февралдиз 30 йис жезва ана экъечӀна. Дявеяр тахьурай дуьньяда, ислягьвилер хьурай. И чи афганризни иштиракнавайбуруз заз лугьуз кӀанзава, чпиз руьгь чпин мягькем хьурай, кьенвай инсанриз гьана чпиз рагьмет хьурай. Чан Аллагь, чи амай хтанвай и чи афганриз четинвилер абурун вилик гьелбетда ква, кумазни кума. Ну, и чи государстводини са тӀимил кьван гьабуруз фикир ганвай тиртӀа хъсан жедай тир. Сагъвал гурай виридаз, бахт хьуй, берекат хьуй гьар са кӀвале, жегьилриз заз лугьуз кӀанзава, диде-бубадиз, чӀехидаз, муаллимриз яб це. Чухсагъул, Абид стха, чухсагъул, гьуьрметлу дустар. Заз лугьуз кӀанзава чи тамашачийриз, дугъриданни вири и еке романдин зегьметда гзаф вакъиаяр, гзаф инсанар, гзаф къилихар, гзаф ихьтин чи халкьдин сивер авай мискӀалар, мисалар, кьисаяр, гьабурни авазва. Гьа и кӀвалахни чи кьилин игитди устадвилелди кьиле тухузва. Сагърай лугьуз кӀанзава чаз ихьтин шей тунва ва къенин чи ктабдин автордикай кьве гаф заз хълагьиз кӀанзава, чак абур вири и чи са гъвечӀи ихтилатда лугьуз хьанач. Сардар Абил, Абил Абдурагьманович Межидов язва Россиядин лайихлу юрист. Исятда кӀвалахзава Дербентда нотариусвиле. ГьакӀни язва ам спортда, спортдин кандидат, къуршахар кьуна. Ада турникдал ийизвай шейэр лап кьери цӀаруз гьалтда чи хуьрера, чи районда гьада ийизвай кӀвалахар ийиз жедач. Гьич тахьайтӀа са, лугьузвайвал, солнце авун, има чешне къачуниз лайихлу кар я. ГьакӀни чи Абил стхади гзаф общественный кӀвалахар кьиле тухузва. Ам Дербентда, Узенда афганрин советдин кьиле хьана, гьана гьа кӀвалахар гъиле, гьабур веревирдиз инал-инал вичи лагьана, гьабурун месэлаяр къени веревирдуна кьилиз акъудиз хьанач. ГьакӀни ам чи милли месэлайрал машгъул кас я. Ам гьамиша чи районда жезвай вири еке мярекатрал, Шарвилидин суварик гьамиша квайди я. Чаз чи Абид стха къенлай кьулухъни чи арада, чи лезги халкьдин хъсан къатарик хьана кӀанзава. Къуй чна сифте лагьайвал, чешне къачудай ктабар адан гъиликай мад акатрай. Квез виридаз сагъвилер гуй, яратмишдай мумкинвилер мадни хьурай.